Oke, assalamualaikum. Jumpa lagi sama gue tentunya. Dan kali ini kebetulan gue mau unboxing sesuatu. Baru datang tadi. This is my very long waiting for this excited unboxing. Ini barangnya datang dari Cina. Today everything come from China. Even your iPhone, your iPad, or your MacBook, they can prod awesome, but they are made in China, man. Come on, to share for you. Oke, pakai barang-barang kayak iPhone, iMac, iPad, sama aja mereka made in China. Kenapa lu bangga-banggain? Ya, whatever lah. Oke. Terus yang gue unboxing kali ini adalah apa ya kira-kira? It's a big box. Segede nih boxnya, lumayan gede. And oh my god, ternyata ini. Wow, I'm waiting for you. Oke, ini sneakers. This is my sneakers. Yes, my new sneakers from China, of course. Ini bukan Nike, bukan Adidas, bukan Vans, bukan Timberland atau Smith Corporation, whatever. Oke, ini cuma sepatu dari Cina. Bentuknya keren. Ada satu pasang di sini ya. Itu lagi. Oke, but we have something here. Ini ada USB charging. So you guys asking why they are USB charging for a pair of shoes? Of course, because this is not an average shoes. You see here, we have white rubber. Kita punya ini karet putih, biasanya warnanya kan ada coklat, putih, ataupun hitam, tapi ini putih. Wow, it's damn cold. Sorry, ini gue sambil menggigil karena di tempat gue lagi musim dingin. Oke, di mana portnya? We must have something in here, but wow, kalian bisa lihat di dalam ada elektroniknya. Itu ada kabel-kabel, ada apa namanya juga, circuit board di dalam, kalau kalian bisa lihat. Oh god, ini sepatu apa sih? Wow, ini pas banget di tempat gue ini lagi musim dingin banget maksud gue. Oke, I find you. Ini dia kabel buat ngecharge di masing-masing pairnya. Di sini juga ada, di sini. And I think we have button. Di mana ya? Harusnya ada tombol loh. We have nothing. Ada tombol di or not. Terus nyalanya gimana ya ini? Oke, baru pertama dapat jadinya masih bingung gue cari-cari di mana. Tapi intinya ini di bawah ini adalah kumpulan LED. Dia bisa nyala. Hey, oh my god. You look at that. Okay. Oh my god. What? Oh my god. Ya Allah.
Oh ternyata keren begini ya. Wow, I can't wait. Oh, to walk with these shoes. Oh my god. Gue dari zaman kecil pengen sepatu yang bisa nyala. Nemu juga pas udah gede ya. Dulu zaman kita kecil kan ada tuh ya guys ya, yang di belakangnya ada lampunya, kita jalan nyala lip tapi cuma merah. Dan kalau baterainya habis juga udah. Tapi kalau ini bisa di charge. Dan sekali ngecharge itu bisa bertahan selama 8 jam. Artinya kalau terus dinyalain bisa 8 jam terus nyala ya. My god. Wah, gue nggak sabar pakai ini. Woi, kita coba kita nyalain dua-duanya. Mana tadi tombolnya? Okay. Where are you? Hey. Okay. Oh my god. Wah, this is Tron. Kalian tahu film Tron? Wah, gila. Oke, mungkin kalau dari video kalian cuma melihat titik-titik merahnya, tapi kalau aslinya, kalau lihat langsung, wah, pokoknya oke lah. Seganti warna, wah, satu hijau satu biru, wah anjir. Tapi untuk matiinnya repot juga sih. Maksudnya kita harus pencet terus sampai sampai log terakhir. Wow. Dan untuk bentuk sepatunya juga nggak jelek-jelek amat. Ya emang keren sih. Ada izinnya. Ini metal. Terus talinya ini aksesoris kayaknya ya. I think. No. Oh bukan aksesoris. Tali beneran. Terus ada juga resletingnya. Oh my god. Wow. Ini belum terlalu hits, jadi harganya belum terlalu mahal. Wow. Okay guys, thank you for watching me on this video. Terima kasih. Tunggu aja video-video selanjutnya. Mungkin bisa unboxing, review, or something else. Sesuatu yang akan gue share sama kalian. Jangan lupa buat like ataupun jangan segan untuk subscribe di bawah ini. Kalian bisa follow gue di Facebook ataupun di Twitter @nayatullah. Tapi gue nggak pernah posting apa-apa di Facebook atau Twitter sih. Paling ya juga nge-share video doang. Nggak follow juga nggak apa-apa lah, bodo amat. Oke, assalamualaikum.